Оперӑпа балет кӑмӑллакансемшӗн савӑнӑҫлӑ хыпар. Тепӗр эрнере Чӑваш патшалӑх театрӗнче сезон уҫӑлать. 59-мӗш тапхӑра Хирпӳн «Нарспи» оперипе пуҫлаҫҫӗ. Юрӑ-ташӑ ӑстисем хальхинче те халӑха тӗлӗнтерме палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех каласа пачӗҫ те журналистсене оперӑпа балет театрӗн ӗҫченӗсем. Буквально вот послезавтра. Ҫак эрнере Сыктывкара фестивале тухса каятпӑр. Унта эпир пӗр актлӑ икӗ балет илсе каятпӑр. Кун хыҫҫӑнах чӑваш артисчӗсем Ярославль хулинче «Тривиата» тата «Ҫара ҫерҫи» лартӗҫ. Раштав-кӑрлач уйӑхӗсенче яланхиллех Европа гастролӗсене тухни те Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ят-сумне ҫӗклемелле. Пӗлтӗр вӗсем Германире 46 спектакль кӑтартнӑ. Вӗсен пултарулӑхӗпе 14 пин ытла ҫын паллашнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансене тӗлӗнтермелле. Театр сцени ҫинче юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗрремӗш хут кӑларакан тӗнче шайӗнчи «Аттила. Легенда ҫурални» премьера. Ҫичӗ балет артисчӗ килни, хорта ҫӗнӗ ҫынсем юрлама пуҫлани театрти ҫӗнӗ варкӑш. Ҫак кунсенче тата театрӑн ертӳҫине те палӑртмалла. Ҫӗнӗ ертӳҫӗ, ҫӗнӗ артистсем, ҫӗнӗ сезон. Тапса тӑракан вӑйпа малалла ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Александр Петров.